Ka thinlung hi zavaiin nei rawh ti pawh ngai lo. Kan expression le kan impression a kha ti no a ṭul ka ti lo va. Kan thinlung hi Krista-a chun no mei raw se. Hi nuam tak le thuawi taka in awm chuan in rama thil ṭha in ei thei ang a ti. He thinlung hi thlarau ti nuamin awm mei raw se. Kan sak ṭhin a, kan luhlul ṭhin a, kei em han ban phar chu kan ti a, kan intipa a. Milian niin kan inhria a, kan zahawmna hral kan hlau a, kei em han ṭhingṭhit chu mipui hmu a, kei em beram ho te hmu a, han bawkkhup chu tih te pawh kohhran hruaitu lama a awm thei awm e. Kan minister te leh kan khawtlang hruaitu leh sawrkar hruaitu, sawrkar officer te, Kristian ṭha inti si te, ban phar zak te, ṭhingṭhit zak te, bawkkhup zak te. Engvangin nge chutiang rilru chu awm kan tih chuan, zahawmna hral kan hlau ṭhin tiraw. Ka zahawmna tihchhiatin a awm ang, min min ngainep palh ang e. Ka tlawm lutuk chuan, kohhran member te hian duh aiin min kawm tlang nel lutuk palh ang a, min zah lo zo vang tih te kan hlau ṭhin tiraw. Kan inhumhim nasa em a ni. Tu pawh nun humhim chuan a chan ang. Tu pawh keima vanga nun chan ngam apiangin chu mi ve chu humhim sakin a awm ang. Lalpa chu fakin awm raw se. Chuvang chuan inphatsanna nun loah chuan Thlarau Thianghlim harhna hi thleng thei lo a ni. Kan invui liam, kan inphatsan a va ngai tehlul em. Nang em i ṭhingṭhit loh chuan tu dang nge maw ṭhingṭhi chuang ang le? Hindu ho Isua hmaa an ṭhingṭhi dawn si lo tiraw. Musalman ho Isua hmaa an ṭhingṭhi dawn si lo. Isua hmaa ṭhingṭhi tur awm chhun chu nang leh kei chauh hi kan ni. Chuvang chuan nang chuan Lal Isua hi induhsan suh la. Lal Isua hmaa hian ngeng lo hram rawh. Musalman an ngeng a, Hindu an ngeng a, Buddhist ho Isua hmaa an ngeng a. Anni chuan a hnungzuitute nghawngah an zai chhum an that zawk si a. Nang tal chu Lal Isua hmaa hian lo luhlul suh la. A hmaa hian Kristian ṭhingṭhi nun chu nei la. Tlawmna silpuan insin ang che. Chu chu Lal Isuan a duh a. Chutiang ti ngamtute nunah chuan harhna a zik tluakin a thleng ṭhin a ni. Kei em kan ti zel a tiraw, kei em han ban phar, kei em han lam, kei emin a hallelujah han tih tuar mai chu, kei emin amen han tih chu. I nunah chuan a thleng tiraw, mahse i zak ṭhin tiraw. Isua khan mihring a pian han zak mai sela tiraw. A tan chuan dik tak chuan a zahthlak ve sia. Pathian mihring a han chan te chu thil zahthlak ve deuh sin. Hei bottle hian teh u. Hetah hian chang duh nul mai la. A ṭhing ve ngawt ang. Sailova bottle-ah chan a duh han ti mai se. In Sailovan, hei microphone hi hei pahnih hi awm a. A tui bottle hian in ti zawk teh. Sailovan he bottle hi ngaizawng a. A hmangaih tlat mai a. Nei ngei a duh a. Tichuan bottle-a a chan loh chuan a nei thei dawn si lo va. Chuvang chuan Sailova chu bottle-ah chan a tum ta a ni. Bottle-a chang tur khan engtin nge kan tih tak a? Ka intihhlum a ngai a, min pho ro a ngai a, khawvel thiamna hmangin bottle ni turin nasa takin khawl maksak tak tak ka paltlang a ngai. Chutiang ang zu luh chilh tur chuan ka mihringpuite chuan min phal lo mai ni lo vang a, a rilru a buai min ti ang. A thluak a buai, mi a ang ta lo min ti ang. Lal Isua inpekna hi ka ngaihtuah hian, van mipuite ngaihtuah chuan mi a ang ta lo a lo ni a. Mahse nangmah leh keimah min hmangaih vang a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Van mipuite ngaihtuahna chuan kan Pathian hi thluak a buai. Kan Pathian hi rilru ngaihtuahna a buai tih tlukin mihring a rawn chan kha chu a van mak dawn em. Thil siamtu a thil siam a rawn chang ngam ta chu, rawn chang duh ta tlat ta chu, a thil siam rawn atchilh leh rawn hmangaih tlat ta mai chu, van mipuite ngaihdana chuan a thangtlawm thlak a, a mualpho thlak a, kan Lalpa hi rilru buai a nih hi. A va mak em tiraw? Nimahsela chung van mipuite mak tih leh van mipuite hmaa tlawmna leh hmingchhiatna pawh chu phur hreh lovin, nang leh kei sual khul chhuahna turin Lal Isua chu mihringa rawn luhchilh ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ni takin Lal Isuan kei em han kal chu, kei em mihringa han chan chu tiin vantirhkoh hi ngati nge maw le rawn tir loh le tiraw? Vantirhkohte hi mihringa chantir se chuan a kal dan te pawh lo awm ve tho si a. Amaherawhchu amahin a duh tlat si a. A va ropui em. Chuvang chuan vawiinah hian Lal Isuan vantirhkohte tir loin, amah pawh rawn kal lovin, kei em han kal chu tiin, a ropuina humhim duhin rawn kal ta lo ta ni sela, he pandal hi sakin a awm ngai lo vang a, he microphone hi tah hian tun a ngai lo vang a, he sound system hi hawh a ngai lo vang a, chatuan atan he khawmpui hi awm ngai hek lo vang. Nang leh kei chu thim thuneihna hnuaiah mahni a ro inrel chawpin kan khawsa ang a, sual hneh nun neiin eng zawng mahin thih hnu khawvela beiseina hi kan nei ngai tawh lo vang. Amaherawhchu amah leh amah intitlawma Pathian anga awm pawh chu thlakhlelh theiah ruat lovin mihringa lo chang ta zawk a. Kei em mihringa han chan chu tih te, kei em cross-a han khenbeh chu, kei em mai ka mihring siam ten cross luhchilh hmaa duh tawk mai min vuak hnua cross kalkawnga min han chhaih leh tur chu tih hi a dawn ve vek ang a. Mahse chung thil zahthlak zawng zawng te leh a zahawmna leh a lal ropuina zawng zawng te chu humhim duh lovin, chung chu humhim a nih chuan chhandamin kan awm dawn lo tih a hre si a. Chuvang chuan amah chu a inphah hniam ta a, mihring a rawn luhchilhnaah chuan he nunah hian chhandam hlimna a rawn thleng ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan nang pawh a hniak hnunga kan zui theihna turin entawn tur a hnutchhiah kha hria la, kei em han ṭhingṭhit, kei em han lam, kei em hallelujah, kei em han amen, kei emin a ban han phar chu ti lo la. Nang lo chu kut dang a nei lo va, i ke lo chu ke dang a nei lo va, i aw lo chu aw dang a nei lo va. Nangma taksa lo chu inchhanna tur dang leh inchawimawina tur dang a nei lo. He khawvela a nih hria avangin, chuvang chuan Isuan a mamawh che, i nuna harhna thlen theih nan kei em tih thu hi lo vui liam tawh la, i inngaihsanna kha lo halral tawh la. Inphatna ramah lut ang che. Chutiang a nih chuan he khawmpui kaltlanga harhna hi i kohhranah pawh i chhawm lut zel thei dawn a ni. Chutiang chuan kei pawh mahni inhumhim chak leh rum rum khawpin Thlarauvin min han kaihruai chho ta. Pulpit tlangah te ka thuhril hmain mipui an lam hut hut a, kan ṭan hmain ka sermon tur te ṭhingṭhiin ka hlan ṭhin. Chutih lai tak te chuan Thlarau Thianghlim khawihna ka taksa a rawn thleng a, taksa chetna in min luhchilh a, ṭawng hriat loh nen. Hetah hian ka sawt kual a, he lam kohhran upa ṭhutna lamah te step-ah ka lir ṭha tawl a. Chuan upa ten lam tualah te min zawn phei a, team ten min lam hual a, mihring ten min lam hual a. A speaker ber mai lam tuala han let ngut mai chu a mawi loh chin te pawh mihring tak chuan a awm. Mahse, i naupan lai chuan Peter, i taia i inhling ṭhin a, i duhna lam lamah i kal ṭhin. Nimahsela, i lo puitlin hunah chuan midangin i taia an hren sak tawh che ang a, i duh lohna lamah an kai tawh zawk ang che tih a ni a. Love song ka sak lai kha chuan ka duhna lam lamah kalin keimah leh keimah ka inhling ṭhin a, ka duh ang thalin ka phelh thawl a, ka hreng tight leh ṭhin. Chanchin ṭha ka luhchilh a, servant ministry, chhiahhlawh rawngbawlna ka luhchilh hnuah erawh chuan min kotu midang Isuan ka taiah min hling a, ka duh lohna lamah min kai a, ka duh lohna lamah min hnuk phar lawp lawp a, zahna a sawi thei tawh lo a, zahna ruamah chuan zak tak chungin a ropuina tur a nih chuan min chhaih phar ta lawp lawp zawk a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tlangval chang thei a, nula i chang thei a nih. Pavalai pachang le putar le pitar te u, Thlarau Thianghlimin i kum a en lo va. Joshua hnenah chuan a thih dawn hnaiah khan ti hian a sawi. Joshua hnenah chuan, "I lo upain i lo tar ta hle mai a, nimahsela ram lah chu lak tur la tam hle mai si," tiin ram lak tur khua a han hrilh leh tak tak a. Lal Isua rawngbawlnaah hian limit tih chin hi a awm lo a nih hi tiraw. Chuvangin keimahni kum hawlh chhoh zelah hian Pathianin kan nunah hian harhna hmangin rawngbawl a la tum zel a, mawhphurhna min pek hi bang reng reng lo tih hre thar leh ang u. Pathian channa chungchangah Mizoram thu ka han sawi lawk duh a, tunlaiin Kelkang harhna ina a nghawng la kal zel a tam hle. A Kelkang taka harhna erawh chu a han pan ang zawng chuan an tam ta lo va. Tunah chuan mi 100 bawr chho vel an tawm a ni deuh tawh mai a. Engkim tan vawi khat hun ruat a awm, chumi hnuah rorelna awm ang tih ang deuh khan harh reng thei a ni lo va. Pathianin a harhna te hi kan ringtu nun tihpuitlin nan leh tihnghehna tura min pek a nih avangin a harh reng theih chuang lo. Chumi avang chuan Kelkang harhna kan tih teng te pawh kha chuti teh chiamin tunah chuan a boruak a vung tawh lo. A boruak vung lai chuan ka rawn lawn tirh lai aiin a lum daih tawh mai. A boruak a vung lai chuanin Kelkang tlawhtu chu mi 200,000 leh 300,000 inkar an ni a. Khua pawh 200 chuang an kal tawh a ni. He lam aṭangin kan kal ve em ka hre lo va, chhim chu kan awm nual ka ring. Kelkang harhna in ram pum mai min tuam a, nula tlangval zia a va hmuhnawm em. Khawlai dungah an han inbin a, Lalpa an han ṭan a, Lalpa tan zah dawn lovin, Pathian Thlarauvin mi pasarih pariat vel lek hmalakna mal a sawm a, a sing chuang dawnin kawngpuiah an zui hul hul mai. Lalpa ṭantute thawm chu khawvel hian a hneh thei lo va, khawvel hian a hmusit phal lo. Lalpa ṭan tlattute hi khawvelin an hneh thei lo. Chuvang chuan ṭhalaite kawng dungah zarual dawn thaw ten khawpui chhung an fang a, veng tinah mi hlim thar an hring chhuak a, kawngpui dungah hnehna an puang a, biak inah zanlai thleng an ṭawngṭai a. Chung thawmte chuan Aizawl a ti ralmuang hle mai. Zoram pum a ti ralmuang a ni. He Haflong area leh helaia kan hnam awmna hmun tinreng maiah hian he harhna second hi thleng ve se hi ka duh khawp a. Mualhoi khaw chhungah te, khimi Haflong kawngpui dungah te, te khian chhunah emaw, zanah emaw, te te hian ṭhalai kawng zawh pawl, Lal Isua thu han sawi leh hnehna puang a, indona chu Lalpa indona a ni, an hnehna chu Lalpa ta a ni tih au rual thup thup mai pawl te hi han awm ve se. A va han hmuhnawmin a va ngaihnawm dawn em. Chu chu kan sual chhuak ngam ang em? Chutianga kawng zawh ngam te chu kan awm ang em? Aizawlah chuanin naupang kum 4, kum 5 mi lek lek pawh bazarah an sikul kal lai an rawn chhuak a, an nu te leh an miss ten an zui a, an han inbin a, a chho zawng ngeiin an han inbin tak tak mai a. Mipui ten lawm takin kan en a, Lalpa chu fakin awm rawh se tiin rilruin Thlarau Thianghlim kan welcome nghal a, a nuam ṭhin a ni. Chutiang chu he ramah hian a thleng thei a, he khaw chhung leh he Presbytery pathum inkhawmpui te khaw tinah hian Lalpan thlen tir ve a chak. Keini chakna aiin Thlarau Thianghlim chakna hi nasa zawk a, tawng buak theiin Thlarau Thianghlim hi a awm a. Amaherawhchu Thlarau chuan kan hmalakna a en tih kan hriat a ngai a ni. Harhna hlutna em em chu a kente zingah chuan Thlarau thupuan nei leh zekhel te zawlnei a rawn hring ṭhin hi hlu em em a ni. Zawlnei kan tih te chuan hnam sualna leh khawpui sualna te, mimal sualna leh kohhran thil tih sual te an rawn puang ṭhin a, kan tisual tih pawh kan hriat loh kha, kan lo tisual der tawh a ni tih min rawn hrilh hre ṭhin a. Chuvang chuan harhna ina a ken zawlnei leh zekhel te kal tlangin kan lo tisual rei, kan lo kal thui che tawh tih te chu hnuh kirin kan awm leh ṭhin. Mimal chungah thu te an puang a, zurui te hnenah thu te an puang a, Lalpa in i sim loh chuan i nunna la dawn an ti a, Aizawlah te pawh a sim lem lo, ngai pawimawh lo te chu kar khat hnuah te an thi mai a. Chutiang khawp chuan venpui hna harhna hian min thawhsak turin zawlnei min hrilsak ṭhin. Chutiang ang kara seilian leh nun hmang kan nih chuan khawvel ningkhawng Lal Isua program hi, thlarau program hi kan hre reng thei ang a, kan thlarau tan englai pawha inralring turin Thlarau Thianghlimin min remind tu pawl a din ṭhin a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Calcutta zu kal rawh. Khawvel tawp hi hnai reng reng lo. An ho het huat khawp a. Sum hlir khun ngaihtuah an tlan het huat mai a. Engmah ngaihtuah an nei lo. Guwahati-ah zu kal rawh. Lal Isua rawn kal lehna khu chhete pawn an feel lo va. Nang pawh kar hnih khat i cham a nih chuan a lo kal tak tak pawh hi ring lo hial mai thei ni. Chuti khawp chuan sakhaw dang karah chuan a lo kal lehna hi a hnai reng reng lo. Amaherawhchu Vairengte dai han thleng ila, Mizoram han lut ila, zirna sang zawk leh thiam tir duh viau mah ila, nu leh pa tam tak ten phaia an fate an dah ngam lohna chhan leh Mizoram ṭhalaite khawvel danga eizawng tura kan chhuah vah tam duh lohna chhan khi khawvel dangah chuanin thlarau zalenna hi tlem si a, thlarau min hrilhhretu leh min awm tleitu tur program hi a tlem si a. Chuvang chuan ka fa hi lehkha thiam tak a ni emaw ni lo emaw, kan chhungkaw khawsak ṭhatna tur ngaihtuahna lamah pawh engmah khawvel lam thil ka awt tak tak hman lo. Chu ai chuan BA an pass emaw, sap ṭawng an thiam lo emaw, chatuan nunna an neih chuan a tawk tih hi rilruah khian a riak fur mai a, khi khian kawng tam takah kan ṭhalaite vak chhuak tur pawh khi a veng a ni. Ni e, Mizote chu kan la tlem ve bawk a, chimral hi kan awl a, mimal ang pawh kan han vah chhuah dek dek tawh chuanin hnam dang kara kan khawsak hian kan uchuak ta ṭhin a, sualin min hneh hma ṭhin a, kan khawsak hi maksak fo ṭhin a, Mizorama thlarau mi, Mizoram pawna tisa mi hi kan ni thuai ṭhin a, hei hi kan inhre far a, nu leh pate pawn a ven dan awm chhun leh kan theih ber chu ram pawn chhuahsan lo va, Mizoram chhunga kan thawh theih ang tawk te te thawk a, an zirna awm ang angah hian zir sela, Lalpa ina min kaihhruai dan leh thlarauva kan him tlanna hi ngaihtuah ngai ber e tiin hma kan lak hi ni deuh ber. Kawng leh lamah chuan a ṭha ka ti thlawt. Thlarau lam invenpuina nasa takin a thawh hlawk si a. Engpawhnise chu chu ka sawi tum ber a ni lo va, kan sawi kaina chhan pawh he laiah hian engvangin nge Mizoram anga harh pup pupna ang chi hi a thlen mai theih ṭhin loh kan tih chuan, hnam dang tam tak chim karah khaw te reuh te in 1000 bawr velin in awm a, a dang Presbytery danga khaw dang rawn kal te pawh khaw te reuh te te vek kan ni tiraw. Chuvang chuan kan bul leh chhehvel majority latute hi ṭawng hrang, sakhaw hrang an lo nih vangin duh ang thalin kan inthurual tawk thei lo a ni mai thei. Sumdawnna ngaihtuahna chungchangah te, leilam thiamna chungchangah te, hnam dangte hmalakna nasa tak kan hmuh a rual awhna in min ṭham ve a, thlarau lama kan tuihalna pawh hi nasa takin heng thil hian a la bo ve si a. In in adjust thiam loh chuan Mizorama harhna ang khi chu in dam chhungin in hmu ngai lo ang. Amaherawhchu thlarau duh taka heng kan vela Marwari hausa tena an sum hmuh dan te leh mithiamte sum hmuh dan, sakhaw dang be mite hmalakna malsawmna, lei malsawmna an dawn te hi hnawm hnea ngai thiam a. Nizana kan sawi ang khan khualzin rilru pu a, Lalpa ina kan cheina tham tur leh kan inhnangfakna tham tur min kawltir leh min pek a, amah ṭan tlat a lawm zel nun kan nei thei a, ama tana kan inphat ral a, kan insengso ngam a nih chuan Lalpa hian harhna hi min pek englai pawh hian a tiam a ni. Chuvangin he ram chhunga kan awmna Assam rama in awm a, Mizoram a ni lo va, chuvang chuan engemaw chinah chuan harsatna thlarau lama in tawh hi ka hriatthiampui cheu a ni. Awle, tawpna lamah chuan harhna engtin nge kan chan ang? Chu chu kan sawi a, kan duh tawk dawn nia. Engtin nge harhna chu kan chan thei ang? Phak tawk ni lovin, Phak bak zawkin le, tiin ka han khar teh ang. Phak tawk ni lovin, phak bak zawkin, i phur chin te te ni lovin, i phur chin bakin aw, i phur chin piah lam lut rawh aw. Chu chu poimaw ni. Kan phur tawk te te kan tih chuan tian kan beng a. Hla phuahtu phuah zat pawh kan sa zo peih lo va. Kan sak zawh loh lai leh kan peih lo apiang kha bula phur zual ten min lo sak pui a. A tluan ve thei hram a ni mai a. I hla sak tam tak hi chu han rem khawm chiah ila awmzia awm lo ve ngawt ang. Aw hmangaihna. Vari tlang thing cross chuan ti mai nia. Enge aw hmangaihna vari tlang chu? Aw hmangaihna khawvel entu Kalvari tlang thing cross chunga tih kha. Khawvel entu kha i sa peih lo va. Aw hmangaihna vari tlang thing cross chuan. A nal lo hle mai, van pawn mak a ti ngawt ang. Aw hmangaihna vari tlang thing cross chung chu mak ve deuh bawk a ni tiraw. Ni eng vang nge khati khanin i sak bung rum mai kan tih chuan i phak tawk te te i zai vang a nia, i phur tawk te te i zai a, i kut beng pawh te i ti leu leu a, a insi hram hi ni mai a, ri pawh chhuah tham lo a. I inṭawngṭai te leh lah hi i hmui chung lam leh hnuai lam a insi hram a, i phun ang sep sep a. Chu chu ni deuh ber mai a, han ngaihtuah teh le, kan phak tawk te te a kan tih chuan eng zawng mah inhlawhtlinna kan hmu dawn lo reng. Lei lamah pawh doctorate degree la tur pawhin chhungkaw sum phak tawkin a thei hlei nem tiraw. Hausa fal tak tak pawh hian doctor zirna chungchangah hian loan an lak loh leh, eng emaw zawng takin GP fund sawrkar hnathawk lamin an puk loh leh, anmahni sum rawn hawng pangngai chuan an thei lo. Phak bak a ṭan lakna zel lah hian hlawhtlinna a awm a. Thlarau Thianghlim harhna dawng tur pawh hian phak tawk ni lovin, phak bak zel zawkin Pathianin keimahni lama hmalakna hi min en thli thlai reng ṭhin a ni. Korin lehkhathawn pakhatna bung 9 chang 27 thuah chuan, chang 24 thuah chuan, intlansiak hote chu an zain an tlan a, nimahsela pakhat chauhin lawmman a hmu ṭhin tih in hre lo vem ni a ti. Engatinge pakhat chauhin lawmman a hmuh? An vaiin an tlan si a. Tournament ti hlawhtlingtute kha an vaiin an ni si a. Tlan zawng zawng kha ngatinge lawmman an pek loh kan tih chuan thil dang a ni lo ve. Mi ruala tlan thei an zawng lo. Mi baka tlan thei an zawng a ni tiraw. Khawi nge ka pawng dawn, ka over mah mah tia tlan ho hi lawmman an pe ngai lo. Pawng ngei ngei tur a ni. Mi bakin a tlan pawng ngei ngei tur a ni. Unaute, vawiinah pawh kan hriat reng tur chu Thlarau malsawmna, Thlarau thilpek, Thlarau lam harhna dawn duh chuan chhung leh khat leh ṭhian ṭhenkhat te leh kohhran kalphung nawlpuiina kan peih chin mai mai hian Isua hnung hi zui tur a ni lo. Mi bakin Lal Isua hnung zui rawh. Mi tih dan ang chauhin ti suh. Mi tih dan bak luh chin a ngai tih hi hria ang che. Mi tih rual ang hlir, ṭhiante peih chin, ṭhiante zah loh chin chin a zak lo, ṭhiante zah chin a zak ve mai ang i nih chuan Thlarau hian a luh chilh ngai lo ang che. Ka pianthar tirh a, gospel singer ṭhenkhat te leh piangthar ve tho te tam tak Thlarau lamah hma ka sawn khalh. Ka inchhuanna ni lovin Lalpa thil tih leh ka thusawi dik zia hi sawi ka duh a ni. Thil dang vang ni lovin ka pianthar tirh khan chawhmeh ṭawngṭai ka uar em em a, Inrinni tin ka ṭawngṭai a ramhnuaiah. Kar khatah vawi thum tal ramhnuaiah kum 2 chhung kha ka kal a ni deuh thaw a. Hla pakhat sa turin kohhranin min sawm pawn ni 3 ka ṭawngṭai phawt ṭhin. Chutiang chuan theihtawpin ṭan ka la a. Ṭawngṭai tura ramhnuaiah ka ṭhiante kalpuia ka sawm apiangin ramhnuai pan kher a ngai hleinem. Bedroom-ah pawh Isua a awm alawm min ti a. An nui tut tut a, min lo dilpui ve rawh aw an tia, an peih lo zel a. Chawhmeh ṭawngṭaipuia ka sawm lahin, puar peng pawnga ṭawngṭai pawn Lalpa chuan a hre tho alawm. Nghei kher ange chul nan ti zel a. Chutiang anga Lalpa tana insenso vena tur ka ngaihtuahna lama ka sawm ve apiang ten mawl min tih let zawk fona leh min ngaih pawimawh pui lohna kha ka mitthla hian a lang a. Khatiang anga ti ṭhintute kha vawiinah hian Thlarau a milian tia sawi tlak an awm tawh lo va. An thlarau nun a bek tlangpui a. Kei erawh chu Lalpa khawngaihna zarah ka chhawm chho zel avangin, zai mai ni lovin Lalpa chuan thuhril rawngbawlna min pe a, khawmpui lian tak takah kum tin khel lovin, dinhmun sang leh hmun ropui ber pulpit tlangah Kristian tena kan zah ber thuhril rawngbawlna te min pe ve ta hial hi Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi bak a lo kal ngamna zel mai hi thlarau lam promotion kan dawnna tur hi ni a. Mi tih rual pet pet reng mai hi chu thut hmuna a ngaiin kan su ngar ngar a, ri artui phur an sawi ang deuh, lungphur thleng tlang hel an sawi ang deuh hi ni mai a. Tang ang te reuh te lungphur kan tih mai pawh hi thleng bial tlangah han dah la, han nawr la, kal rawh ti la, a kal ve ter ter a thleng tlangah hian a kualna ngai a kual ngar ngar mai a, hei ka kal tawhna hnu kha ni tih hi hre lem lo a, an fing lo thei tawp a, hmasawn lovin a ngai a kual reng mai ni. Mi tih rual pet pet reng ringawt mai a, Kristian nun hmang ho hian thlarauah hma an sawn thei lo va, a ngaia an su ngar ngar a, hmasawn lo ringtu, hrang ve ngai lo ringtu an ni fo a. Chung mite nunah chuan Pathianin harhna a thlen ngai lo. Chuvang chuan vawiinah hian harhna dawng tur chuan phak tawk ni lovin phak bak zawkin, phur chinah ni lovin phur chin piah lam, ka zah lohna ruamah ni lovin zahna ruam pawh luh chilh turin kan dai ve ngam hi ngai a ni tiraw. In thut hmuna thu reng chungin zai suh u. In thut hmun te kha thawhsan ula, fak hla leh chawimawina pek hun a nih chuan in ban te veiin phar ve hram ula. Heti laia lam tualin rawn thleng ngam lo a nih pawn, in awm hmunah khan ding talin emaw, phar talin emaw, i phur chin piah lam ram chu dai ve tawh ta che. I phak tawk ni loin phak bak ram chu tah chuan step khat tal luh chilh ta che. Tah chuan thlarauin chibai buk che lo tum zawk a ni. Ka concert laia stage-a ka lam laiin mipui tam tak an rawn kal khawm ṭhin. Tute nge ka chibai ṭhin? Tumah ka chibai lo. Ka chibai ṭhin tam ber te chu heng mite hi an ni. A thu te kha tumah ka chibai lo. Ka chibai ṭhin te erawh chu an thut hmun ata lo tho chhuak a, zah pawh dawn lo va, ka lamna stage hnuaia rawn tlan thla a, ban rawn phar a, chibai beisei a rawn phar lawp lawp. Chutih laiin an ṭhian ṭhenkhat ten i zak lo a mi? Naktukah ṭhian ten min fiam ang, over min ti lutuk ang, kei chu ka kal ve duh lo an tih pawh a. Ai, ka zu kal dawn, hei bak kan khua rawn kal tawh lo mai thei. Chuvang chuanin hei bak chibaina chance ka nei lo vang tiin thut hmun mawng aṭangin an rawn kal thla a. Tar hmaah an rawn lam a, ban an rawn phar chuan ka lo chibai nge nge ṭhin. Chutiang mi chuan hlim hle ve a, ka hmuh lai pawn an zuang tar tar ṭhin a. An han haw a, an ṭhian min chibai ve ngam lo te hnenah ka chibai bik, ka chibai bik an ti an hlim khawp a. Tichuan min chibaitu chu haw a, mu tui lutuk a, muhil thei lo vel a. Chutiang chuan a awm a ni. Chutiang ang deuh chuan vawiinah pawh hian unaute u kan hriat tur chu awm hmun thawhsan ngam ringtu Thlarau Thianghlimin chibai a buk ṭhin a. A awm hmun aṭanga rawn tho chhuak a, a thut hmun pangngai piah lama Isua zawng ngamtu hnenah chuan Thlarau Thianghlimin chibai a lo sem ṭhin a ni. Chuvang chuan he harhna hi kan duh a nih chuan i tih dan ṭhin pangngai rei lutuk tawh, nang pawhin thlarau lama i hlawkpui tawh loh, kohhran pawhin an chhawr tawh loh, tuma tana thaw hlawk tawh lo aṭang khan pen khat rawn pen mai rawh, rawn tho chhuak mai la, danglam ngam ringtu rawn ni ang che. Chumi hmang chuan Lalpan harhna a rawn pe dawn che a ni. Chu chu ṭhalai a bikin incheina, incheina pawh sang a hmei a pain, mahse mipa, Lalpa tana pasalṭha, mi huaisen i nih leh ni loh chu, i awm hmun aṭanga mi ṭhut laia dinga Lalpa chawimawi te, lamtual kher rawn pan phei ngang ngangah te hian, Lalpa tana huai chi i ni em? Lalpa tana pasalṭha i ni em tih hi tun hunah hian tihlan hun a ni a. He pandal chhungah chauh lo pawh chu chu i kohhrana i hawn ngam ang em? Chulai chu vawiinah hian chona ka siam duh a ni. Chuvang chuan phak tawk ni lovin phak bak zawk zelin, phur chin ni lovin phur chin piah lam ramah Lal Isuan harhna min pe turin min lo nghak reng a ni tih hriain, vawiinah hian kan thinlunga keimahni kan inhumhalna te, kan zahawmna sal kan hlauna te hi kheng bet tawh ila, nun thar Lalpa tana danglam ngam ni turin, tukin zingah hian harhna i sual chhuak teh ang u. Pathien thu malsawm rawh se. Kan zavaiin ding leh ang u le. Kan sawi rei deuh hlek mai thei a. Program a rei a, kan phur e. Dar 12 leh minute 10 a ni. Dar 1 maw chan kan tih kha a ni a, chuvang chuanin, ṭhu ang le, hla pakhat ka sang a, kan duh tawk ang a, thingpui in te leh inthiar te, eng emaw kamram, an inhnawh puar te ngai ang a.